вахар, рушар! Ихтияр це заз 8 Мартдин сувариз талукьарнавай и шад мярекат ачух яз малумарин. Гатфарин сифте чубарук тир гуьзел сувар 8 Мартни атанва. Суварар лишанлу йикъар гзаф ава, амма абурун арада 8 Мартдин къейдзавай вири дуьньядин дишегьлийрин сувари кьетӀен чка кьазва. КьетӀенвилерикай са кар ам я хьи, и сувар чи играми дишегьлийрихъ галаз алакъалу я. Дишегьлида чи бажарагълу шаир Арбен Къардашал кхьейвал, тарих ава, вахт ава. Дишегьлида диде, паб, свас, вах ава. Чпиз хизандин ивирар кӀвалин къул, хуьн, гьакӀни гуьзелвилин руьгьдин чимивал ва хъсан маса ерияр хас тир дишегьлийрин сувар гатфарин сифте йикъара къейд авун, имни тӀебиатдин кьетӀенвилерикай, лишанрикай сад я. Лугьуз жеда хьи, чаз виридалайни играмибур тир дидейриз, вахариз, кайванайриз, рушариз, са гафуналди дишегьлийриз гатфар хъуьрезва. Дишегьли — им сифте нубатда диде я. Дидедин дережа Шагьдагъ хьиз кьакьан, Каспи гьуьл хьиз дерин, рагъ хьиз экуь, нурлу я. Диде лагьайла, чи фикирдиз Дагъустан, чи чӀехи ватан къвезва. Дагъустандихъ, ватандихъ жезвай агалкьунрикни дишегьлийрин еке пай ква. Гьавиляй зи мурад я гьар са дишегьли бахтлу хьун. Бахтлу тахьай гьич са диде, вахни, свасни, диде тахьай са рушни тахьурай. Гьуьрметлу дишегьлияр! Квехъ виридахъ чандин сагъвал хьурай, рикӀера авай вири мурадар Аллагьди агакьрай. Дуьньяда авай четинвилерикай куь рикӀериз залан тахьуй, четин йикъарилай регьятвилер пара хьурай. Куь чинрал гьамиша гатфарин югъ хьтин мили хъвер хьурай. Сифте нубатдин гаф заз гуз кӀанзава чи хуьруьн администрациядин кьил Асамудин Алиевичаз. Гьуьрметлу дидеяр, вахар, гьуьрметлу атанвай иштиракчияр чи праздникдиз. За чӀехи поздравление кӀанзава заз, вирида чизвайвал, 24 лагьай февралдиз чи Верховный главнокомандующий президент, глава, амма гьукуматдин чӀехида Путина указдал, приказдалди башламишнава операция, военная операция об освобождении, са гафуналди, абур и неонацистар ликвидировать авун паталди кьурай гьукуматда, гьамни вынужденные меры, квез чизва ихьтин, Луганская Народная Республика ва Донецкая Народная Республика чи къвалав гвай абур республикаяр, абур признаватьнавайди я чи гьукуматди, президентди, абур официально 24 лагьай числадиз, 24 лагьай числадиз башламишнава операция. Гьелбетда, дуьньядал им лап чӀуру кӀвалах я, чна вирида признаватьнава, на гьам четин, чара авачиз авунвай мера я, квез вирида чизва. ГьакӀни зи тӀалабун я, исятда чаз ихьтин торжественный мероприятие ятӀани, 8 лагьай мартдин праздник ятӀани, чаз, чна вирида исятда тупламиш хьана сад хьиз, чи вири халкьди, квез аквазва, гьа российский чи гьукуматдин поддержка ийизвай гзаф гьукуматар ава, ва гьакӀни Америкади, европейский гьукуматри чун ам ийизвач, гьакӀ туш лугьузва. Тем не менее, чун и советский гьукуматда, советский гьукуматда яшамиш жезвай инсанар я, чун дуьз гъавурда кьуна, дуьз воспитание гана аялриз, дуьз къайдада гьам воспринимать кӀанда. ГьакӀни заз чиз, гьар къуз чун вири исятда интернетри, телевизорри килигзава, заз чиз гьам гьахъ кӀвалах я, чна гьам поддержка авун кӀанда, ва победа будет за нами, гьа ликвидация неонацистов ва гьукуматда дуьз строй хьана, чун ихьтин дуьз рекье авай инсанар жеда лагьана чна умуд ийизва. Праздник патахъай квез вирида сад лагьайди 8 лагьай мартдин сувар алукьзавай мубаракрай, чан сагъвал акурай. Дишегьли, инал миллетда ахъайвал, дишегьли исятда чи гьукуматда, Советрин Союзда еке къуллугърал исятда руководство гузвай, Совет Федерации чӀехиди Матвиенко язва, ва гьакӀни Центробанкдин Биулина пай кутунва гьукуматда, гьукумат кьиле тухун патал дишегьлиди, республикада ответственный къуллугърал ала дишегьлияр, чи районда, чи хуьре исятда ини ответственный къуллугърал кӀвалахнава, кӀвалахна хъийизва дишегьлийри. Дишегьлийрин пай еке пай я чи исятда уьмуьр тухун паталди кутазва дишегьлийри. Заз тӀвар кьаз кӀанзава, инал гила и чи арада амазвайбурни ава, авачирбурни авазва. Ма чаз чизва исятда чи хуьруьн къене чӀехи организация язва Новомакинская средняя школа, хуьр пайдар хьайила кьулухъди чӀехи школа, каса школа я районда, республикада. Гьана чаз чи арада амач Мария Захаровна, заз тарс гайиди я. Гьахьтин зегьмет чӀугунвай а касди, Аллагьди регьмет хьуй вичиз. Исятда Раиса Абдурахмановна, исятда мама пенсияда вичи кӀвалин къене авазва исятда. Зегьмет чӀугунва совхозда кӀвалахна исятда. И Умуят бах Пашаева, Месмер бах чи арада амач, гзаф зегьмет чӀугуна гьахьтин ксари. Исятда чан аламазва, исятда Мармалат духтур, Эминат духтур, гьабуру вирида пай кутунвай чи хуьр исятда ихьтин аваданламиш хьун, хуьруьн чпи хизанар хвенатӀани, всё равно зегьмет чӀугунвай, пай кутунвай хуьруьз. Вири тӀварар кьаз жедай туш, гьелбетда. Диде, има сифтени-сифте виридалай вилик ширин шейни язва, заз дидейриз, заз вахариз, заз рушариз, виридаз къенин сувар мубарак ийиз кӀанзава, чан сагъвал хьурай квез, виридалайни дуьньядал, заз чиз, бахтлу жеда инсан, вичи баларикай рикӀиз регьят хьуя, куь баларикай виридакай рикӀиз регьят хьуя. Къведай хабарар вири шад хабарар хьурай. Чи акьахзавай ихьтин жегьилар исятда инал рушар ала, исятда инал аялар атанва чаз исятда торжественный мероприятиедиз. Гьабурун гележег, чи акьахзавай гележег виридан хъсан гележег хьуя. Уьмуьр бахтлу хьуй виридан, чан сагъвал хьурай. Заз гзаф гафар лугьуз чирдай туш, но вучиз мад, инал тӀварар кьур тавурбур багъишламиша, инал атун тавунвай ксарни за лагьайди мелеси таз обижать жедайвал ийимир, къвезвайбур тӀварар кхьимир, приглашать ая, къвезвайбур вири тура. Чна и залдик ана чи, пертаз и залдин организовать авай тир. ГьакӀни куь чан сагъ хьуй виридан. Вучиз мад, сагъвал хьурай, чан къамат хьурай. КӀуьл гатфарин цуьквер. Тамамарда чи бахчада авай аялри. Вичин уьмуьрда Россияда къуллугъна, гила хайи хуьруьз хтанвай, чи районда, чи хуьре жезвай Вири мярекатра иштиракзавай чи хуьруьн камаллу хва, отставкада авай полковник Масуб Мавлудович вичин уьмуьрдин юлдашни галаз чаз и дишегьлийрин сувар тебрикиз атанва. Гьуьрметлубур, гаф квез я. Гьуьрметлу чи хуьре яшамиш жезвай бадеяр, дидеяр, вахар. Инал кӀватӀ хьанвай чи халкьдин, халкь патал зегьмет чӀугвазвай муаллимар, духтурар, детский садда кӀвалахзавай воспитательницаяр, квез и гъвечӀи рушар атанвай детский садда чаз мубаракиз. Квез виридаз алукьзавай дишегьлийрин сувар мубаракрай. Куь чан сагъ хьуй виридан. Чи агалкьунар хьурай квехъ. Гила заз башламишиз кӀанзава чи арада, эвелни за башламишиз чи хуьруьн къене ихьтин тӀвар-ван авай дишегьлияр акъатнатӀа. Абурукай сад Зарбаф Жафарова я. Зарбаф Жафарова, ада 1990 лагьай йисуз ам дидедиз хьанвайди я. Ахпа и Октябрьский революция гъалиб хьайила, 36 лагьай йисуз колхозар тешкил авурла, адакай Куркур хуьруьн колхоздин председатель хьана. Адаз я кӀелиз чизвай тушир, я кхьиз чизвай тушир. Ам вуч викӀегь аял тир, лап гъвечӀи чӀаван кьулухъ. Аялрин арада, хуьруьнбурун арада еке авторитет авай. Гьавиляй ам председатель колхозвилиз хкяна халкьди. Гьа колхоз, Куркур хуьруьн колхоз, районда и республикада тӀвар авай колхоз тир. Ватандин ЧӀехи дяве башламиш хьайила, Зарбафа вичи кӀватӀнавай пул, 80 агъзур манат пул, гьа пул, ада, ам еке пул тир. Гьада ракъурна танкар колонна кьуна кӀанзавай, гьабур акъудун патал вичи пай кутуна. Вичи пул. Колхоздинвай вичи пул. Адалай гъейри ракъурна гуьргуьтар, къажгъанар, ахпа бегьлеяр, гьахьтин шейэрни ада ракъурна. Ам са шумуд ордендин, медалдин сагьиб я. Сталинахъ галаз гьадан янавай шикилар заз акуна. Сталина чизвай кас я ман. Кьвед лагьайди Мария, так, и Тамара Набиевна. И дяве башламиш хьайила Азербайжанда яшамиш жезвай тир, абур Дагъустанда кӀвалахзавай тир. Идан вичин кӀвалахзавай заводда. Дяве башламиш хьайила, вичин хушуналди фена ам радистар акъудай курсариз. Ругуд вацра радиствилин курсар куьтягьна, ам ракъурна къизгъин, лап четин дяведин фронтдиз. Гьана вуч хъсан къалурна, кьве медалдин сагьибни хьана, дяве куьтягь хьайи сагъ-саламатдиз хтана, Ичинрин хуьре учительница хьана ам. Ахпа ичинар чи хуьруьз эвичӀайла, хтана ахпа и чи ЦӀийи Макьар школада кӀвалахна, чи халкь патал, аялар патал, гьабурукай инсанар хкатун патал еке зегьмет чӀугуна вичи пай кутунда. Вичиз регьмет хьурай. Мария Захаровна, зи учительница хьайиди ман. Лагьана кӀанда за, АрхитӀрин школада ругуд лагьай класс куьтягьна, чун хтанвай и хуьруьз, и хуьре школа авай тушир, зун ракъурна Рухунрин интернатдиз. Гьана муьжуьд лагьай классар авай тир. Заз математика рикӀ алай предмет тушир, зи рикӀ алай тир литературадал, родной языкдал, гьа тарсарал. Гьадан гъилик зун хьана, зак математика хкатна. Гьада тарс гайи аялрикай хъсан алимар хкатна, хъсан муаллимар хкатна, духтурар хкатна. Еке зегьмет чӀугуна а касди. Чи лезги, вуч урус дишегьли яз лезги халкьдин аялар патал, лезги халкь патал. Ам начагъ хьана, зун муьжуьд лагьай классда авай тир кӀелиз. Начагъ хьана, операцияни хкана Махачкъалада кӀвале авай. Чаз экзаменар авай тир, муьжуьд лагьай класс. Исятда кӀуьд лагьай класс куьтягь экзаменар, а вахтунда муьжуьд лагьай класс. Вуч месе аваз чи класс гъана кӀвализ, кӀвале чахъ галаз задачаяр, математика тарсар чирдайда. Чун экзаменриз гьазуриз зегьмет чӀугвазвай вуч начагъдиз. Вичиз рагьмет хьурай. Ахпа мад лугьузва чаз Пакизат Фатуллаева. Пакизат Фатуллаева куьтягьнавайди я Москвада Литературный институт имени Горького. Поэтесса я лезги халкьдин. Дагъустандин дишегьли лугьудай журналдин редактор хьана са шумуд йисуз. Алай вахтунда акъвазнавач адаз, са кьадар яш хьанватӀани ктабар кхьизва. Ина аялар патал ихьтин ктаб акъудна. Пси, пси, псайди. И ктаб гзаф кьабулна, хъсандиз кьабулна аялри. За телефондай рахана зун Агъа СтӀал Къазмайрин заведующий садик Рена Фахрудиновнадихъ галаз, воспитатель Заира Надировнадихъ галаз, исятда зун Майя, чи садик Майя Низамудиновнадихъ галаз, ибурухъ рахайла лугьузва, аялриз ктаб бегенмиш хьанва. Лап простой чӀалал кхьенва. И ктаб кӀелайла аялриз лезги чӀал чирзава. И ктаб автор я ам. Вичиз генани агалкьунар хьуй лагьана кӀанда. Лезги чӀал чирна кӀанда аялриз. Лезги чӀал, лезги адетар кӀвале авай диде-бубади эвелни-эвел садикда, школайра лезги чӀал чирна кӀанда. Так, мад рахаз кӀанзава заз, гила заз рахаз кӀанзава чи халкьдин арада, чи Дагъустан, чи лезги халкь машгьур авур дишегьлийрикай, чи арада акъатнавай. Гьабурун арада ава народная артистка Российской Федерации Рагьимат Гаджиева. Адан гзаф ширин сес авайди я, гьайиф хьи, адан манияр исятда радиора, телевизорра къалурзавач. Ада авар чӀалал, лезги чӀалал манияр язавай тир. Адан подруга тир Муви Гасанова, аварская поэтесса. Шамсият Кухмазова, лезги театрда кӀвалахзавай тир, юлдаш тирни вичини. Чи районда вири 283 алим ава. Ибурукай 65 доктор наукар я. Ибурун арада 10 доктор наук дишегьлияр я. Чи районда 56 кандидат наук акъатнава. Чи районда. Ибур тӀимил туш. Икьван алимар авай район, за чиз, мад Дагъустанда авай туш. Овчиева Пенкер Бабаевна, доктор биологических наук, вири дуьньядиз машгьур руш я, лезги руш. Аликберова Фатима Абдурахмановна, доктор медицинских наук. ТӀвар-вар ава, ван ава, заведующий кафедрой медицинский институт я ам. Мейланова Унейзат Азизовна, сад лагьай дишегьли, лезги дишегьли, Дагъустанда сад лагьай дишегьли доктор наук хьанвай. Хаметова Ханбиче, народная поэтесса Дагестана. Керимова Садигет, Керимова Садигет, са тичим куьтягьнавайди я Азербайджанский государственный университет, факультет журналистики, поэтесса я, журналист я, кинорежиссёр я. Гьада акъуднавай фильм лезги чӀалалди, сад лагьай фильм, «Къайи рагъ», куь килигзавач адаз. Гьам урус чӀалазни переводна, са шумуд миллион кас килигнавай а фильмдиз. Чи халкь патал, чи халкьдин дух кутун патал, руьгь кутун патал еке зегьмет чӀугвазвай дишегьли я. Вичи чан сагърай, агалкьунар хьурай. Гамзатова Светлана Абдурахмановна, заслуженный врач Республики Дагестан, лауреат главной премии «Золотая птица» конкурса «Деловая женщина России». Лезги дишегьли хьанва. Герой социалистического труда Саимат Ферзалиева, Ахцегьи руш я. Герой социалистического труда Мина Назирова, председатель колхоз хьанвайди я Азербайджан Закатальский районда. Гьада колхозди сад лагьай чка кьуна, са шумуд орден ганвайди я адаз. Композитор Маина Абдулмуталибова. Ада консерватория куьтягьнавай туш. Вичиз зигьин авайди я, вуч, ахьтин викӀегь дишегьли лезги, гьада кхьей манияр сад халкь манияр хьиз хьанва. Гьа манияр ягъиз лезги кьуьлерни ийизва, школайра аялри манияр язава, гьакӀни манияр язава, вичи чан сагъ хьуй, генани агалкьунар хьурай. Америкада конкурс хьана, «Золотой голос» Соединённых Штатов Америки. Гьа конкурсда чи лезги руша сад лагьай чка кьуна. Адан фамилия зи рикӀел аламач, эвела за лугьуз жедач. Уже Рамазанов? Сад лагьай чка Америкада кьуна. Адигуьзелова, глазной врач. заместитель института, научно-исследовательского института Азербайджанда, доктор медицинских наук, лезги дишегьли, бине Ахцегьай я ада. Ихьтинбур вири тӀварар кьаз жедач. И за кьур чи лезги дишегьлийри лугьузва: лезги халкь зегьметдал рикӀ алай халкь я, лезги халкь наукадал, илимдал рикӀ алай халкь я. ГьакӀ хьайила, и кӀвалахар чна давамарна кӀанда кӀвале акьалтзавай несилдихъ галаз. Школада, аялри детский садра лезги чӀал чирна кӀанда. Лезги чӀалахъ галаз сад хьиз чирна кӀанда урус чӀал. Жезмай кьван чирна кӀанда английский чӀални. Английский чӀал чизвайла, хъсан жеда, хъсан образование жеда, хъсан специалист гьатда. Сагърай куьн вири, чан сагъ хьуй. Инал куьтягьзава. Играми вахар, рушар, гьуьрметлу дагъви дишегьлияр. Заз лугьуз кӀанзава, чи девир, чун чӀехи хьайи вахт, им виридалай бахт авай вахт тир. Советский Союз авай, дишегьлийриз государстводин патай, гьукуматдин патай гзаф внимание авай. Гьина хьайитӀани кӀелиз, кӀвалахиз хьайитӀани дишегьлияр вилик кутазвай. Итимрихъ галаз сад хьиз заводра, фабрикайра, колхозра, совхозра муаллимар, духтурар ва маса майишатра кӀвалахиз дишегьлияр вилик кутазвай. За чи, ата, колхозар авай вахтунда чи дидеяр гьа вахтунда чпиз дявеяр акуна, каш-мекь акунва, чӀехи хьанвай аялар тир а вахтунда, ахпа чӀехи хьайила чеб колхозра кӀвалахиз, таза аялар гваз чуьлдиз фидай тир кӀвалахар ийиз. Гъилен аялар жедай тир, кьулан аял жедай тир, тухуз чуьлда колхоздин магьсул, къуьл, векь кӀватӀ хьун паталди тадиз вири кӀватӀ хъийидай тир, гьамбардиз хкидай тир колхоздин. Са касни кӀвале жедай тушир, таза аялар гваз вири чуьллера жедай тир кӀвалахар ийиз. Гьа кӀвалахар вири ийизватӀани, итимрихъ галаз барабар сад хьиз кӀвалах ийизватӀани, няниз хтана чи дишегьлийри чпин дишегьлидин везифаяр вири кьиле акъудзавай тир. Аялдиз килигин, тӀуьн авун, фу чурун, чуьхуьнарун вири алакьзавай тир. ГьакӀ хьайила, и юлдашди лагьайвал, игитар чаз гзаф авайди, ну чи дидеяр абур вири игитар я. Гьа зегьметда вирида аялар, вад лагьай, ругуд лагьай башламишна 10-дал къведалди кӀвале аялар авай, гьа аяларни хуьзвай, гьукуматдин кӀвалахни ийизвай, вири кӀвалахар ийизвай. Вири игитар я ибур. Кьейибуруз, конечно, абурукай чӀехи паяр гзафбур амач, сад-кьвед аматӀа, виридаз рагьмет хьуй, я Аллагь. Дуьнья ислягь хьурай. И дявеяр сагъ-саламатдиз алатуй, я Аллагь. Гьанавай дяведа авай чи багърияр, чи ватан хуьзвайбур вири Аллагьди сагъ-саламатдиз хьуй. Чи мужской пол, чи дагъви рухваяр ва гьакӀ чи ватандин рухваяр Аллагьди хуьрай, чаз абурукай садакайни рикӀиз, садан рикӀиз тӀарвалда хьурай. Заз зи чӀехи дишегьлийриз, зи таяриз, абуруз лугьузва: я Аллагь, квез виридаз, дишегьлияр, квез сувар мубаракрай, азиз тир вахар. Квез хъсан, куь веледрикай, хизандикай, ватандикай рикӀиз регьятдиз, йифиз ширин ахварар турай. Юкъуз квек куь бахтуни, куь аялрин кьисметар, куь разивилелди зегьмет чӀугвадай къуватар гурай квез. И жегьил сусариз, рушариз, гъвечӀи аялриз лугьуз кӀанзава заз: чан азиз тир балаяр, пехилвал са вадедини рикӀе туна кӀандач. Пехил инсан кьуьзуь жезвайди фад. Пехилвили инсандин рикӀ незвайди. Сад лагьайди. Кьвед лагьайди, куь кьиле хъсан хиялар хьурай. Гьа хиялар рикӀе авай, къени хиялар кьиле авай, гьабур куь мецел хьурай. Мез ширин хьайила, кьиле хъсан хиял хьайила, инсан характер жезвайди гьахьтин. Хъсан хесетрин, характердин дишегьли гьам кӀвале, гьам хуьре, гьам обществода гьина хьайитӀани гьуьрмет жезвайди, вине жезвайди. Я Аллагь, квез виридаз куь гьуьрметлубур хьуй вири. Чи жегьил сусариз, рушарикай игит дидеяр хьурай. Ислягь девирда хъсан игит рушарни хьурай чаз, гадаярни, я Аллагь. Дидедакай са рушни амукь тавурай. Вири бахтлу хьурай. Куь кьилел гьамиша бахтунин гъетер хьурай. Куь, я Аллагь, гьар са вегьей кам, гьар са лагьай гаф Бахт квай, берекат хьурай. Бахтлу хьурай, сагърай зи играми дагъви малумар. Шиир «Чан диде», кӀелда Магомедова Талинади. Я кьуна зун мад къужахда аял хьиз, кьил эцигин ви метӀерал, чан диде. Хкин рикӀел фейи йисар хиял хьиз, атурай заз мад ви ширин ван, диде. Лагь вуна заз баядар гьа эвел хьиз, са легьзеда бейихун жув кьепӀина. Давамра на къваз тавуна эчӀегъиз, гьатайтӀа зун тангарини пина. ГьикӀ хвешидай зун мектебдиз физ лугьуз, сифте-сифте дафтар-ктаб гъиле ваз, дамахдай на заз килигиз гьар юкъуз, хкведайла зун чирвилер кьиле ваз. Вахт атана зун кӀваливай къакъатна, девирди зун валай яргъаз акъудна. Четин чӀавуз хиялрай вав агатна, кьисметдивай за жуван пай къакъудна. Аллагьди ваз гурай, диде, виш йисар. Шад яз фирай, диде, вири ви йикъар. Гьич садрани жез тахьурай ви рикӀ тӀар, ви вилерай фидайбур хьуй шад накъвар. Чешнелу Хизандин диде, 40 йисалай виниз школада чи аялриз чирвилер, тербия гайи, алай вахтунда яшдин пенсияда авай Шекерханум Исмаиловна, гаф куьд я. Квез мад гзаф гафар квез гьана дишегьли адресдиз вирида ганва. Зазни квез лугьуз кӀанзава, азиз тир вахар, рушар, зи юлдашар, ина ацукьнавайвал вири, квез алукьзавай цӀийи муьжуьд лагьай мартдин сувар мубаракрай, квез чандин сагъвал гурай, куь рикӀиз регьятвал гурай, дуьнья ислягь хьуй, куь юлдашарни галаз куь балайрин кьилел сагъ-саламат хьуй, чаз гьа дуьньядихъай, гьар патахъай шад хабарар турай, я Аллагь. Чаз и мярекат мубарак ийиз Казино группадин манидар Фазил Ашурбеков атана. Ша, буюр. Виридаз шадвал хьуй, вахар, дидеяр, сусар, къе куь алукьзавай суварар мубарак хьуй, рикӀ шад хьуй, кӀвале ислягьвал хьуй куь, итимар кӀвале алаз виридан, я Аллагь. Инсандал сабар чиле хьурай квез зи гьарайдивай, эй садалай чилер, цавар хьурай квез зи гьарайдивай. Диде ширин гьарда сад я, диде Къуръан гьакъикъат я. Диде ширин гьарда сад я, диде Къуръан гьакъикъат я. Диде Къуръан, диде зи чан, диде ватан, диде дарман, диде зи чан я, диде дарман, диде масан. И садалай цавар, чилер, и садалай цавар, чилер хьурай квез зи гьарайдивай, хьурай квез зи харайди ваъ. Инсандан лад цавар чилер, инсандан лад цавар чилер, хьурай квез зин гьарайди ваъ, хьурай квез зин гьарайди ваъ. Диде ширин вирида сад я, диде ширин вирида сад я, диде кьур кьван гьакъикъат я. Аман айдан аман, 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 диде чан, аман. И дуьньяда чаз виридаз хайи диде я чаз маса. И дуьньяда чаз виридаз хайи диде я чаз маса. Адан ширин мез акурай, тахай диде чаз такурай. Адан ширин мез акурай, тахай диде чаз такурай. Диде кьур кьван, диде ватан, диде зи чан, диде дарман, диде кьур кьван, диде ватан, диде дарман, диде зи чан, диде дарман, чан, диде зи чан, диде дарман, диде зи чан, диде дарман, чан, диде зи чан, диде дарман, аман айдан аман, диде чан, аман. Бубайрин мисалда лагьайвал, чирвилери вацӀ акъвазарда. Хуш къилихрин, акьалтзавай несилдиз дерин чирвилер гузвай муаллимрин арада вичиз еке гьуьрмет авай чи хуьруьн школадин директор Жасмина Камиловна. Гаф куьд я. Я присоединяюсь ко всем поздравлениям. Действительно, у нас на носу светлый праздник. Я считаю, это праздник прежде всего наших матерей. Поэтому я прежде всего хочу поздравить и свою маму с этим праздником, и всех наших женщин, всех матерей, наших дочерей, сестёр и своих коллег, конечно же, с 8 марта, пожелать им всем здоровья, счастья, добра, чтобы был мир на нашей земле. И я надеюсь, в ближайшее время та ситуация, которая сегодня на Украине, она тоже завершится, и все вернутся по своим домам, и мы все будем этому очень рады и счастливы. Всех вам благ. Пользуясь случаем, я хочу поздравить своих коллег, которые в этом году отмечают юбилейную дату. Поэтому попрошу наше молодое поколение помочь мне в этом грамотой за многолетний добросовестный труд в дело образования и воспитания подрастающего поколения и в связи с Международным женским днём 8 марта награждается Абдуллаева Пинкер Исмаиловна. Также грамотой награждается учитель начальных классов Исакова Майрам Нагиевна. Грамотой награждается Курбанова Файзат Буржалиевна, учитель начальных классов. грамотой награждается Ферзалиева Муминат Загировна, учитель начальных классов. Также грамотой награждается Гезерова Земфира Мавлудовна, учитель истории. Также в честь 55-летнего юбилея, ну и в связи с Международным женским днём 8 марта награждается старшая вожатая Новомакинской средней школы Рагимова Майсат Алиевна. Майсат мубаракрай. Суварарни грамота. И чи мярекатдиз и шадвилин сувар мубарак яз атанва Нажмудин стха. Ада вичи са манидалди чаз виридаз тебрик ийиз кӀанзава. Ассаламу алейкум. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, къе 8 лагьай мартдин сувар квез виридаз, вахариз, дидейриз, рушариз, виридаз мубаракрай зи хизандин патай. Гьелбетда, 70 лагьай йисалай кьулухъ зун ина яшамиш жезвай кас я. Ина 79 лагьай йисуз куьтягьна школа зун, исятда газдин идарада кӀвалахзава. Гьелбетда, чна гьикӀ къуллугъзаватӀа, ина учительницаяр ала, ина медсестраяр ала, деде-ясылда кӀвалахзавай дишегьлийри. Ибур зегьмет гзаф я. Куь кӀвалера шадвал хьуй, куь веледрикай рикӀиз регьят хьуй, дуьньяда ислягьвал хьуй, куь и йисуз агакь тунвай мурадрихъ агакьарайла. Мубаракрай къенин югъ, 8 лагьай мартдин суварар къвезвай квез виридаз зи хизандин патай. Са манини яза квез. Кьакьа дагълар кузва лугьуз, чубанари гьарайзава. Кьакьа дагълар кузва лугьуз, чубанари гьарайзава. Вири гафар тапарар я, пичи къвалав диде кӀан я, чан, вири гафар тапарар я, пичи къвалав диде кӀан я. Мубаракрай, мубаракрай квез и межлис, мубаракрай, чан. Мубаракрай, мубаракрай квез и межлис, мубаракрай, чан. Межлисда авай ярар-дустар, квез и межлис мубаракрай, чан. Межлисда авай ярар-дустар, квез и межлис мубаракрай. Чуьхвер хуьруьн яргъи дашлу, Аланедай емишар хьуй. Чуьхвер хуьруьн яргъи дашлу, Аланедай емишар хьуй, чан. Межлисда авай ярар-дустар, квез и межлис мубаракрай, чан. Межлисда авай ярар-дустар, квез и межлис мубаракрай. Дербенарин ракьун вара, зур-зура я, чан, гьуьлуьн гад. Дербенарин ракьун вара, зур-зура я, чан, гьуьлуьн гад. Зунни кесиб, вунни кесиб, заз кесиб руш пара кӀан я, чан. Зунни кесиб, вунни кесиб, заз кесиб руш пара кӀан я. Мубаракрай, мубаракрай квез и межлис, мубаракрай, чан. Межлисда авай ярар-дустар, квез и межлис мубаракрай. Сагърай, мубаракрай. Сагърай. алачир. Шагьвар шагь я вун, жиран севдигим, сунайри сервер я, кардари алачир. Шагьвар шагь я вун, жиран севдигим, дагъларин марал я, тая амач вичин, дагъларин марал я, тая амач вичин. За фикир чаразин, жиран севдигим, вун гьикӀ авай гьикӀ аман севдигим. За фикир чаразин, жиран севдигим, вун гьикӀ авай гьикӀ дарман севдигим. Гьисаб жедач тупӀаралди зегьмет ви. Диде, чна гьич квадардач гьуьрмет ви. Гьар са кардиз къвезва еке къимет ви. Азиз диде, вун я чӀехи девлет чи. Гьамиша сивел мили хъвер алай, чешнелу хизандин диде, вичи гзаф йисара хуьруьн майишатдин вири хилера кӀвалахнавай Альмина вахаз гаф гузва. Гьуьрметлу вахар, дидеяр, рушар, сусар, квез алукьзава 8 Мартдин сувар мубаракрай. Квехъ чандин сагъвал, кӀвале берекат, гьуьрмет бул хьурай. Куь рикӀиз регьят хьуй, рикӀе авай вири хъсан мурадрихъ куьн агакьрай. Гьелбетда, за совхозда, Зардянский совхоз тешкилай йикъалай кьулухъди совхозда зегьмет чӀугурди я. Ну, за чӀугур гьина зегьмет чӀугунатӀани виридаз чизва, инал алайбуруз яргъияр за ийизвач. Ну, зи хизанни аваз, вад аялдин дидени я зун, зи аяларни за вичин тешкиллудаказ, вичин гьуьрметдалди вичин шегьре рекьел акъуднава. Вирида чпин чкайрал кӀвалахни ийизва, виридаз высшее образованиярни гана. Чан сагъ хьуй, куь рикӀизни регьят хьуй. ГьакӀ хьайила, дидедин рикӀиз, вири дидейрин рикӀиз балайрикай регьят хьурай. Къуй исятда чи аватнавай завал Аллагьди вичи илярай, гьаран чи рухваярни, чи мукьва-кьилиярни вири авазва. РикӀе авай тӀални акъатуй, лугьудайди лезги мисалда. Украинада авай къални, дявеяр куьтягь хьурай, чанар сагъ хьуй, куь рикӀиз регьят кӀвалахар хьуй. Вун чиликай хкатнавай булах хьиз тек авахьзава, ялгъуз вири шумайла зи ядарик акахьзава. Чилин дерин къатарай къвез, жув-жуваз тир газва вун, ви булах Кефсузбуруз ийиз дава, чи духтурар жеда гара. Вун халкьариз хуш я пара, рикӀин гафар лагь чаз вуна. Вичиз хуьруьн агьалийрин патай чӀехи гьуьрмет авай, абурун сагъламвал патал гьакъисагъвилелди зегьмет чӀугвазвай чи врачебный амбулаториядин заведующий Гуьлмира Камаловна. Квез гаф гузва. Заз къе чи Новомакинский врачебный амбулаториядин патай Новомакинский дишегьлийриз, Чуьхвер хуьруьн ва гьакӀни чи районда авай дишегьлийриз, виридаз алукьзавай дишегьлийриз сувар мубарак ийиз кӀанзава. Я Аллагь, квез чан сагъвал хьурай. Экуь цав хьуй. Куь хизанрикай, куь аялрикай куь рикӀиз регьят хьуй. Дишегьлиди хизанда основной роль играть я. Куь баларикай куь рикӀиз регьят хьуй. Чан сагърай. Исятда чаз дидедиз бахшнавай шиирар кӀелда Рагимов Хазридини Фатуллаев Аслана. Ви пак ачух кӀанивили кьабулай зун къужахдиз, гьазур я зун зи рикӀни чанни гуз анжах зи дидедиз. АкуртӀа ви пашманвилер, гьазур я зун михьиз, диде, рикӀелай фич ви хъсанвилер, захъ авай азиз диде. Зи шиирра илгьам гузвай Нурул Зуьгьре гъед я, диде, даим ви рцӀи умед я. Гьикьван вахт я хуьруьз тун тавуна, шумуд варз я, диде, заз вун такуна, заз накь йифиз вун ахварай акуна, вахъ вил хьанва, акъатзава рикӀ, диде. Пашман я зун гатфар такур билбил хьиз, секин я зун лепе алачир муй гьуьл хьиз, гьамиша вун акун кӀан я вехциз, вахъ вил хьана, акъатзава рикӀ, диде. Вичин пешедал рикӀ алай, хайи дидедин чӀалан арифдар, чешнелу хизандин диде, 50 йисалай виниз чи аялриз тербия гайи, чна тухузвай вири мярекатра иштиракзавай, куьмек гузвай Зарият вахаз гаф гузва. Чан жуванбур, чан жуван хуьруьн эгьлияр сифте, ахпа жуван Дагъустанрай, ахпа Россиядин халкь, ватан ширин шей я. ГьакӀ хьайила, эгер чаз са маса кас акуна, жуваз са рахаз кӀан хьайитӀа, са дерди лугьуз кӀан хьайитӀа, чавай лугьуз жедач. Жуван къунши хуьряй сад акуртӀани, жуван чкадай сад акуртӀа, адав рахаз, адав агатиз лап регьят я. Квез Аллагьди чан сагъвал гурай, рикӀер шад хьуй, дуьньяда ислягьвал хьуй, я Аллагь. Гьамиша суфрадал фу хьурай. Аллагь гурай. Завай авай гафар гзаф хъсан тир, эгер инсанрин рикӀе винел пад хьиз, инсандин къамат хьиз, гьа рикӀ аквазвай тиртӀа. За чиз, зи рикӀе авай кьван гафар за лагьана куьтягь жедач. ЯтӀани заз и хуьруьн бубайриз мисал ава. Кьилик квай кӀарас къулай хьайила, акади цӀай къизгъин жеда лугьуда. ГьакӀ хьайила чи вилик квайбур, кьегьал рухваяр, вири гьа и мисалдиз хасбур я. Асамудин Алиевич, исятда инал алай чи Вагиф Камилович, чи Масуб стха, гьи межлисда хьайитӀани вилик квай дуствилел гзаф рикӀ алай кас я, хуьруьз хтайла кьулухъди заз аквазва. Исятда чи Бахтияр, чак руьгь кутаз атанвай чи стхаяр. Квез Аллагьди сагъвал гурай. Гьамиша ихьтин межлисар кьиле тухузва, са куьникай хкеж тийизва. Гьи мярекат хьайитӀани, хуьруьн тӀвар виниз акъудзава. Милесат вах, ма вахъ галаз лугьуда ваз, лап лагьайла сад лагьай жергейра ава, вахчанди сагъвал хьуй, ваз кьилди сувар мубарак ийизва. рикӀин регьятвал хьурай, бахтар гурай. ГьакӀ хьайила, исятда за лугьун, сифтени-сифте и дуьньядал инсаниятдин бине хизан я. Хизандин иесияр дидени буба я. Чна вирида инал тарифар ийиз чи дидейрин, бес Аллагьди хуьй чи бубаярни. Буба хизандин Шагьдагъ я далудихъ. Диде хизандин кӀвале авай чирагъ я, къула авай цӀай я. ГьакӀ вахтунда къене диде, ватан, хайи чӀал, им са гаф я. Гьаниз килигна чна гьамиша диде, ватан лугьузва. Диде сад я, ватан сад я, чӀални сад. Им гьакъикъат я. Сифтени-сифте дуьньядиз акъатнамазди вилер ахъа ягъайла, аквазвайди дидедин мили чин я, мили хъвер я веледдиз. Адан япариз ван аквазвайди хайи чӀалал сесер я ва ватандин чӀугвазвай нефес хайи ватандин гьава я. ГьакӀ вахтунда къене вирида чна диде хьиз чаз чи бубаярни сагъ хьуй, чи рухваярни сагъ хьуй, дуьньядал ислягьвал хьуй, я Аллагь. Дидедин гъилер, зегьметчи гъилер, дидедин мили хъвер, дидедин лайлай, дидедин къайгъударвал. Амма гьамиша тӀебиат гьикӀ сагъ ятӀа, гьар са веледдин вилик ам вич амачтӀани, адан къамат сагъ я. Исятда заз а стха, Фазил стха, акьван хъсан лугьуз чида, гьакӀ чидач, гьадан мани лагьайла, зи вилериз, за квез ачухдиз рахада, вучиз рахадач зун, заз шел атана, вучиз лагьайтӀа зи рикӀел зи хайи дидедин къамат карагна. 14 аялдин диде, игит дидейрин жергейра ава. 14 аялдиз тербия гайи, виридаз гьабурукай ирид-муьжуьд кас муаллимар я. Амайбурни куьч хьайила огнезаводдиз, гьана хьанвайди я ада зегьметчи рекьяй игитар, вахар, стхаяр. Ну адан кьисмет гьихьтин хьанатӀа, гьа кӀвалах зи рикӀел хтана, зи виниз накъвар атана. Игит дидеяр чаз гзаф ава. Исятда кьенвайбуруз чи рагьметар гурай, амайбуруз нусретар гурай. Абдуллаева Чадум, Гамидова, амма и, исятда абурун тӀварар кьада. 10, 14, 13 аялар авайбуру чи хуьруьн къене хьайибуру. Казимова ФатӀимат, Темирханова Секинеханум, Абдуллаева Чадум, Гьажиева ФатӀимат, Жалилова Насижат. Чпиз рагьметар, амма ибуруз рагьметар гурай. Жамиева Насижат, амма Жалилова Насижат, Гамидова Мусират, Казиагьмедова Саимат. Чпиз яргъи уьмуьрар гурай. А девирда гзаф аялар аватӀани, гьа и Гуьлагъа ваха лагьайвал, гьич ерли диде-бубайри усалвал хиве кьазвачир, вири зегьметриз таб гана, чпи веледар арадиз акъудзава. Дидедин, бубадин мурадар веледар патал цава гъетер кьван я. Абурун къайгъударвал дагъларилай кьакьан я. Абурун муьгьуьббат рагъ хьиз чими я. За гьил куьрелди куьтягьда, зани зи балаяр ватандиз вафалу яз, акьалтзавай несилдиз вафалу яз, гьабуруз тербия гудай гьа рекье туна. Куь балайрикай куь рикӀиз регьят хьуй, чи виридан чи балайрикай рикӀиз регьят хьуй. Чи диде-бубайрин зегьметдиз къимет гудай рухваяр, рушар хьурай, дуьнья ислягь хьурай. Са гаф лагьана за гакъваз жедач, исятда кьве сеферда ихьтин межлис хьана, ана аялрин бахчадай чаз атана Идрисова Наргиз Жафаровна, Камилова Майя Низамудиновна, Иджамиева Зоя, отчество Демировна. Демировна. Гьабурун кьуьлер акурла эцигзавай, абуру чӀугвазвай зегьмет акурла, гьахьтин руьгь акат хьана жувак, пашман рикӀни шад хьана. И дуьньяда авай пашманвилер акъатрай, суфрадал гул, я Аллагь, фу хьуй, чи кьегьал рухвайриз Аллагь куьмек хьуй, садан рикӀни тӀар тахьуй, дуьньядал ислягьвал хьурай. Гьелбетда, чи яшайиш паталди, чи хуьруьн халкь паталди, чаз ихьтин дарамат эцигнавай Омаров Рагьимхан, за квез гьикӀ лугьуда, зи ученик я. Адан къамат зи вилерикай исятдани карагзава. АскӀан буйдин мини, умун тӀебиат авай, вичихъ гьахьтин тӀебиат авай, гьахьтин секин са гада тир ам. Са вахтунда къвазвай са югъ тир. Чуьхвер хуьрелай аялар чна ихьтин дегьнеяр, хьтин фурар, гьахьтин чкаяр авай чкаяр тир, ихьтин виликди фенвай тушир чи хуьр, мадни вилик фирай, я Аллагь, хъсан камаралди. Физ кӀула кьаз гъидай тир чна гьанра, аялар татайла, гьанра амукьзавай тир, гъил кьаз гъидир, экуьнахъ къарагъна фад фидра гьа аялар гъиз. Гьа ихьтин четин вахтарни акурди чаз тир гьа вахтара, гила чаз лап регьят хьанва. Гьанани школа хьана. И Рагьимхан са сеферда Чуьхвер хуьрелай са аял, гьам вуж ятӀа хъсан исятда фикирда кьвазач гьелбетда, къвазвай чӀиж квай югъ тир. Хъфизвай аялар. Рагьимхан къекъвена, къекъвена, экъечӀна сад лагьай, кьвед лагьай классда авай аялар я, вичин гила хьиз ахьтин шапкаярни акӀ авай тушир аялри шейэрни магазинра. Жагъанач идан шапка. Бес лагьана хьи, зи шапка амач, я учительница, лагьана. Са аялди лагьана, бес лагьана хьи, Чуьхвер хуьрел хъфизвай са аялди къачунва гьам. За лагьана, алад, бала, алад, им мешехайтӀани, фена гьа шапка агакьарна гваз хъша. Гьа аялди лагьана заз, фикирда амукьда гъвечӀи вахтунда аялрини, учительница, герек авач, зун мукьвал хъфизвайди я, а аял Чуьхвер хуьрел яргъал хъфизвайди я. Гьамиша заз гьа и идара гьада ахъайна, гьа ихьтин шартӀар чаз яратмишайла, гьа и вакъиа рикӀел хкведа. ГьакӀ хьайила ви хизандизни, чан хва, за, ина авай ви къуллугъчийризни чи виридан патай 8 Мартдин сувар мубаракзава. Мадни агалкьунар хьурай, дуьнья ислягь хьуй, шейэрни ужуз хьурай магазинда. Къариб ухта, начагъ яз месела зун, дарман тежез, дердина кӀеве ава зун. Къариб ухта, начагъ яз месела зун, дарман тежез, дердиниз кӀеве ава зун. Дидедин ван агакьай зи баладиз, яргъи йиф акъудзава за сузадив. Дидедин ван агакьай зи баладиз, яргъи йиф акъудзава за сузадив. Диде чан, диде чан, вун зи рикӀин лугьман я хьи. Диде чан, диде чан, вун зи дердин дарман я хьи. Диде чан, диде чан, вун зи рикӀин лугьман я хьи. Диде чан, диде чан, вун зи дердин дарман я хьи. На чан лугьуз, бес я заз ви меселай, сагъ хьана, къарагъда зун меселай. На чан лугьуз, бес я заз ви меселай, сагъ хьана, къарагъда зун меселай. Дидедин ван атурай зи баладиз, яргъи йиф акъудзава за сузадив. Дидедин ван атурай зи баладиз, яргъи йиф акъудзава за сузадив. Диде чан, диде чан, вун зи рикӀин лугьман я хьи. Диде чан, диде чан, вун зи дердин дарман я хьи. Диде чан, диде чан, вун зи рикӀин лугьман я хьи. Диде чан, диде чан, вун зи рикӀин дарман я хьи. Сара чи дидеяр, чи вахар. Гъариб ухта, начагъ яз месела зун, дарман тежез, дердина кӀеве ава зун. Гъариб ухта, начагъ яз месела зун, дарман тежез, дердина кӀеве ава зун. Дидедин ван агакьай зи баладив, яргъи йиф акъудзава за сузадив. Дидедин ван агакьай зи баладив, яргъи йиф акъудзава за сузадив. Диде чан, диде чан, вун зи рикӀин лугьман я хьи. Диде чан, диде чан, вун зи дердин дарман я хьи. Диде чан, диде чан, вун зи рикӀин лугьман я хьи. Диде чан, диде чан, вун зи дердин дарман я хьи. Вичин пешедал рикӀ алай, вилик жергейра аваз кӀвалахзавай, муаллимрин ва аялрин арада еке гьуьрмет авай Муъминат Загировна, гаф куьд я. Заз лугьуз кӀанзава хьи, дишегьлийрин сувар ятӀани къе, за гьамиша тарс гузвай аялризни лугьузвайди я: балаяр, итимар са кӀарцӀи вине авайди дишегьлийрилай. ГьакӀ хьайила, къуй ина авай итимриз чандин сагъвал гурай, рикӀин шадвал гурай, кӀвалера берекат хьуй, авай аялрикай рикӀ регьят хьурай. Мад заз лугьуз кӀанзава Мелесат Бабаевнадиз чухсагъул, са шумуд ихьтин мярекат кьиле тухвай, вичин чандин сагъвал гуй, вичизни сувар мубарак хьуй. Мад заз лугьуз кӀанзава вири чи коллективдиз ва инал ацукьнавай вахариз, дидейриз, рушариз, сусариз, виридаз къенин сувар мубаракрай. Къуй чпихъ чандин сагъвал хьурай, рикӀин шадвал хьурай, рикӀе авай мурадар кьилиз акъуддай яргъи уьмуьрар гурай. Я Аллагь, дидедиз велед хьурай, гайи тербия кьадай, гьич са касни тахьурай дидедин кефи хадай. Къуй, я Аллагь, вафалу веледар хьурай чи ватанда, бахтлу хьурай, бахтар иесияр хьурай чеб, ацӀай хизанар хьурай чи веледриз вирибуруз. Чан сагъ хьуй. Бубайрин мисалда лагьайвал, кӀвалин ярашугъ аял я, суфрадин ярашугъ мугьман. Исятда чна чи хуьруьн гележег тир аялар патал зегьмет чӀугвазвай аялрин бахчадин заведующийдин заместитель Жемиева Зоядиз гаф гузва. Гьуьрметлу дишегьлияр, чи бахчадин коллективди ва аялри квез къенин сувар мубарак ийизва. Квез виридаз чан сагъвал хьуй, куь рикӀе авай мурадрихъ агакьрай куьн. Дуьньяда авай четинвилерикай куь рикӀиз тӀар тахьуй, куь сивел гьамиша хъвер хьуй. Квез виридаз чухсагъул. Муъминат Загировнадин хтул Ферзалиева Сунади чаз «Зи дидедиз» тӀвар шиир кӀелда, тӀвар алай. Зи дидедиз. Ажеб масан кас тушни вун, чаз виридаз ала диде, гъилер алаз хуьда за вун, чандилайни багьа диде. На заз гайи тарсунин дад зи рикӀелай алатдачич, чан диде, захъ авай тек сад, а ви хатур за хадачич. Ви буйругъдиз ваъ лугьудач, я рикӀ тӀардай гаф лугьудач, ви хъсанвал гьакӀ ракъурдач, играми тир багьа диде. КӀвалин чирагъ вун я, диде, цава авай рагъ я, диде, бегьер гузвай багъ я, диде, кьакьан Шалбуз дагъ я, диде. Дагъларилай нур гузва хайи тарари, жагъурда вун ирид чилерин ярари, цуьквералай таз яни вун, чан зи Кьасумхуьр, лезги чӀалара свас яни вун, чан зи Кьасумхуьр, дустар патал даим ахъайва, шегьер кӀвализ хас, гьеле вун шамси кьасан хуьр. Хуьре мадам берекатлу чуьллери, гьакӀан я вун яр-емишдин хуьрери, зегьметдални баркаллу тир эллери. Къайгъудалай кас гьеле вун шамси кьасан хуьр, зегьметдални баркаллу тир эллери. Къайгъудалай кас гьеле вун шамси кьасан хуьр. Сара. Ай, са! Гуьрчег я вун къадим ятӀан яшара, хажалатдин пара гуьзел рушара, Сажидина туькӀуьрнавай гафара, шегьер кӀвализ хас, гьеле вун шамси кьасан хуьр, дустар патал даим ахварара, шегьер кӀвализ хас, гьеле вун шамси кьасан хуьр. Хуьре мадам берекатлу чуьллери, гьакӀан я вун яр-емишдин хуьрери, зегьметдални баркаллу тир эллери. Къайгъудалай кас гьеле вун шамси кьасан хуьр, зегьметдални баркаллу тир эллери. Къайгъудалай кас гьеле вун шамси кьасан хуьр. Гьуьрметлу чи дишегьлияр, заз чи хуьруьнвияр, заз квез виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава рикӀин сидкьидай. Куьн чна ша лагьана ихьтин четин вахтунда, ваъ талагьана, гьардаз вичин дерди, гьардаз вичин кӀвалин дердияр, фидай-хкведай чкаяр жезвайди я. Куьн ваъ талагьана атана чи мярекат тухуз куьмек ганва. Куьн галачиз чавай мярекат тухуз жедач, конечно. Куь вири чан сагърай. Куь кӀвалера гьуьрмет, берекат хьурай. Куь балайрикай куь рикӀиз регьят хьурай, я Аллагь. Зун гзаф шад я, и ша лагьайла, и залай екебурни ава, зи таярни ава, садан ваъ талагьана, заз гьам, заз чиз, заз ийизвай хатур я, гьуьрмет, хатур я, ша лагьайла ваъ талагьана атана, яш хьанвайбурузни. Я Аллагь, квез дуьньяда гьикьван хъсанвилер аватӀани, куь, гьабур хьурай квез. Куь рикӀе авай вири мурадрихъ агакьрай. Особо гила ахьтин, ибур чаз вири къвез амизвай и садикдин рушариз лугьуз кӀанзава заз, чи бахчадин, куь чан сагъ хьурай. Куьне, ну, зун гзаф шад я, Зарят учительница сад лагьайвал, лап куьне ихьтин хъсан кьуьлерни эцигзава, куь аялрин амизва, куь кӀвалахни заз чиз лап хъсан захьтинди я, квехъ генани еке агалкьунар хьурай. Куь рикӀе авай виридан мурадрихъ агакьрай, я Аллагь. Сагърай куьн.